sul on nüüd suurepärane võimalus proovida esimest korda elus hipoksi vaakumtehnoloogiale põhinevat treeningut. Vaatame, kuidas sul läheb ja kõigepealt saame üldse teada, mis asja see on. Mina muide teen praegu kõvasti trenni, nimelt ma väntan jalgadega ja selle kuubiku sees on vaakum, nii et see peaks olema eriti tehus trenn. Hüpoks hästi lühidalt on vaakumtehnoloogial põhinev treening, kus põhieesmärk on siis aktiveerida inimese lümfide tegevus, vereringe, täpsemalt isegi kapilaarne vereringe. Ja läbi selle vereringe aktiveerimise saame me siis nahaaluse rasvakihi piltlikult öeldes põlema panna. Inimese tervislik heaolu sõltub sellest, kui hästi või halvasti tal tegelikult see vereringe toimib. Peaasjalikult inimesed tulevad meie juurde selle murega, et nad ei saa oma kangekaelselt ladestunud rasvakihtidest jagu. Peab ütlema, et väga huvitav tunne on siin sees olla. Ma tunnen, kuidas need kupud siis mul siin kehadel teevad tööd, muudavad naha elastsemaks ja kuidas ma siis ise siin mõnusasti lõõgastun ja puhkan ja stress kaob. Mina olen käinud kaks korda nädalas ja siuke cirka aasta jooksul väikeste vahedega vahepeal. Ja mis sa selad, eks mina enne kõike tulin siia sellepärast, et kuna minul siin 3,5 aastat tagasi tervis vedas alt päris korralikult. Ja kuna ma enne seda olin siuke väga kirglik sporditegija, hetkel aga ei lase tervis sporti teha, siis ma olen omal otsin kõik võimatuid ja võimalik alternatiive nii-öelda. Et juhul, kui peaks mõne pekki kilo ka maha saama, mis selle vastu ei saa ju ka mitte midagi olla. Kuna eks see pekki kipub hakkama ladestama, tänu sellele, et ikkagi 3,5 aastat on mu liikumisvõimalused ja harjumused soodus teised kui vanasti. Plus see, et vanusu tuleb ka iga aastaga paraku peale, mitte ei tiksu maha ja nagu ma olen aru saanud, siis selle vanusega rõõmsalt tulevad ka kilod. Minul on tänaseks tõhus trenn tehtud. Kui sina sooviksid ka proovida seda hüpoksi nahatreeningut, siis mine meie Facebooki lehele, seal toimub vaatajamäng, kus loositakse välja 3 tasuta hüpoksi nahatreeningut. Aga meie läheme räägime nüüd edasi hoopis toidu teemadel.